Alusang ci, kan batis alusang ci. Penyingakan cokor i ratu. Maten batis kira dage. Nika, nika cingakin. Nih. Dong dika mula kedis ngoyong. Tinggal bicara. Nggih. Yen sing kene lah apa, Bapak? Napi? Udah dajanan. Nggih. Ini pada dulu. Ane joda, sinah betul. Kedis mani. Yen nika yen maosang indik kedis. Nah. Kedis nika, akehan kedis ngadanang ibu. Ngadanang ibu bisa. Woi, sangkala madan kedis goak. Mana munyine? Wak, wak, wak. Ngadanang ibu. Ah, madan ada kedis kokokan. Munyine kokok, kokok. Do kedis kokokan. Wah, yen cang sing setuju to. Setuju kengken. Yen kedis goak, goak, goak. Yen kedis kokokan, kokok. Yen cang cuma ngomong kedis pikiran, adi sing tir, tir, tir munyine. Ci bos main-main, ci. Sing jo keto, tergantung masih jenis kedis. Betul dulu. Mula mati. Nah, pamekas. Nah, tinggalin dulu. Munyian bungane kuning, mapunduh, kuning. Dedajanan barak, mapunduh. Niki cihna, oh, nyampe tanah alas luwih, petutama, kayan, udah, kane jeg rapi, kena. Rasa ngelangunin, nggih, hidup bayu, nggih, Paman. Nah, jadi. Nika, nika, nika. Apa tuh? Ih, labah, aduh, apa? Wih, wih, iya, nining. Kang, isi ning mesru. Waduh, Pak, jejer. Ini ditukar isi batu. Waduh, ya, kita batu kembung. Yang ditukar batu, yang di terminal truk pengajangan. Itu lantang, Paman, pamekas. Ada yang kayun gelah. Nggih. Di supane gelah nyingak ditu. Ada yeh, ning. Dot gelah lakar masiran. Nggih, titiang taler pateh. Titiang pengkosan rasane. Uli pundi mamargi niki di alase, cepongkep. Saya minum panas nih. Yang ngirim bagong. Sai malu. Izin gelah. Pang Presiden sinaose. Mundut di gumanti pusakan gelah. Nggih, saja. Titiang kan sareng manut. Nggih, ini bagi tugas malu. Gede. Ah, jadi gini nih. Mundut malu pusakan itu. Yang ini nih sing ada mundut hilang. Tidak tanggung jawab. Oh, gantian nih, gantian. Oh. Saya kira sebenarnya. Ning gumanti ini pusaka mautama. Pusaka pingit. Ning gumanti ini kepikir. Jangan gelah. Nah, jani, pelasan cai. Ngemit pusaka ini. Ini kata silang. Yen ilang, pasti rahmat ini jadi ilang. Titiang iki pacang mundut niki. Benar. Agung iki masiram, ah, dia titiang itu. Nah, yen suba gelah usan siram nyaman cai ini, maka cai. Ampun titiang masiram. Nah, oke. Ampun titiang masiram. Agak apa cing aja ibadah masiram. Manus. Manus. Oh, ya, cang manus. Ya, pacang. Cang wis itu kan masiram, apalagi cang. Cingnya ada di gitu. Hah? Nya ada di gitu. Apa ya, Sir? Nah, ini. Yang saya nanya, pacang amal masakan Tulungagung. Begitu pun berarti. Pas yang ngerak ini. Oke, mau dengar, ika, icang ini perlu terus, terus, ika, terus. Wayang. Men jani dadi parekan maan ngunut senjata pusaka duén Ida Dwagung iki, kénten. Didungket mula jelema daya, jeg pragat cang dogén baong gaé. Didian di alasé kéné. Beburon liu kanudan. Pinyepan ada macan awaké sarapa. Kaludan basang sakit klias-klias. Asenao di alasé sing ada nak mau maling kekéné. Kalin masih malu manyu sambilang sakit basang. Pusaka Ida Dwagung dini jang sing ada jelema di alasé, sing ada nak ngemaling kekéné. Adebus ija adepa. Alin malu sakit basang, pang sing ia dogén mememan. Yén pelih lantas baan nekin di bapa. Lantas iraga mamaling. Yén apa mulih, di bapa sinah lakar matakon, wenang lakar ngadéna iraga mamaling. Jadi lantas kamu ke kubunya. Nah, Mesruit. Sampun boleh, asal kuman manuk jeg tis mesruit. Ya, bin man mememan. Nggih, pasang tis. Yang mau nyetor. Nggih, di laba nyetor. Angkal tis basang. Oh, gitu. Nggih. Nah, ya, nyaman sih dia. Sempol aja nih. Kamu tuh semengan gelah. Wong bakta deh kan, pusakan Palungguh Cokor Déwa manus niki. Ya milu ya sing dadi adé. Awang-awang gimana itu? Yén di kadi rasa mau tuh semeken. Iya, tuh. Kenalkan bukan. Ya, kamu tuh sekan nikan Dwagung. Sila genti manus. Cing udah milu bareng manus. Masalahné apa? Masalahné apa? Cing udah milu bareng manus. Kan cing peman tugas. Oh. Mundut pusaka Ida Dwagung. Sakit basang ci pang tawang cang. Men sakit basang, ija ci. Kemu bareng ke telabah ketepenan cang. Men pusaka ija. BAB cang. Men pusaka ija. Coba ci dadi cang nyahan sakit basang. Tukarang kok. Coba tawang cang. Rasanya sakit basang klias-klias. Sakit basang ya suba. Nah, kewala ija cang ci pusakan lah. Pusakané tu. Bener. Ampun seken riki genahang titiang ring batuné puniki, slelegang titiang mapan di alasé ten wénten jelema suba pasti aman. Wéh, cing awang-awang, cing. Men maseken tiang ci di batu, men kén jani adi sing ada. Né, polon ci tanggung jawab, cing. Ini bocah cang kerisé. Cang beseken, cang ngorin ci to musaka mautama deng awang-awang melah mundut. Orang sakit basangé. Jadi itu sakit. Itu bocah cang. Jadi, pas dengan raos gitu. Iya. Sebenarnya ada-ada perlu. Gini, gini, gini. Kira dakwah gini di alas, gini. kéné lantas lah gamangé menéh, mai. Udah duni mau cakap. Ayo, Bang, gamang di bangkung nih, Kak. Ada. Oh, batis. Sing ngenteg dana. Sing ngenteg dana. Ngenteg karpet. Wah. Tenang. Pacang seken berangkat becanda. Agung. Duaning kawéntenan pusakan Palungguh Cokor Déwa, nang indayang anak istri niki takon sira uning ipun nyén nepukin indayang kalian. Daging nawegang jero istri. Riyin titiang nunas geng ring sinampura. Gumantiné wénten yén manah titiang pacang mataken ring jeroné, menawi jeroné manggihin nggih. Mangkin dumun. Jeroné puniki manusa nggih. Saya ini manusia jati loh. Manusia, manusia jati. Ini namanya kakiku. Oh. Nggih, jero. Gumanti titiang manusa titiang. Nggih, kemawon. Nah, sesedek titiang manjus, niki wénten parekan titiang ngenahang pusakan titiang iriki menawi jeroné manggihin nggih. Nénten. Titiang nénten manggihin napi niki? Coba menawi jani nih. Titiang curiga, titiang. Nggih. Niki nak lho niki ayo terus kéto tangané. Saja. Yén dia motornya beliau. Nanti kan ini wasin malu, nanti wasin malu. Beh, motor ada situ. Beh, ini rumit. Weh. Benar. Kenyemné manis, juala. Bojo. Ingat. Manusia ada caci itu, Paman. Pasti ada kegunaannya. Ayo, wasin. Ya jekek, kenyemné manis, kualanya sebelah lima. Sira sengoh jero nénten madué lima. Niki lima tiangé. Oh, kamu ketahuan, kamu ketahuan. Nyemak keris icang nih tersangkané. Misi sing ngaku nak istriné. Jero sampun ngawang-ngawang. Cantik-cantik pencuri. Jangan. Gogo kan jekek sing gitu. Kewala laksanané berat. Jekek-jekek dadi maling. Ngawang-ngawang jeroné nyengohin tiang. Ngawang orang pencuri. Bas sekali wau napi nikah? Napi? Dan tiang boleh. Taén maling pagelan jeroné, adi jeroné nyengohin tiang maling. Niki tiang lah keris. Keris tiang niki. Napi? Tiang lah keris. Tiang gumantiné madué pusaka. Tiang lah keris niki. Tiang lah. Tiang lah. Tiang. Ih. Yén jeroné ngelah, sing jeroné memang to. Niki tiang ngelah, tiang ané ngaba. Bagong, yén wénten nak istri kéné, nak istri cengah pesané. Daging titiang mapidaweg. Majeng ring Ni Kadek Dwi Jayanti saking Banjar Sental, Désa Ped. Dwi Jayanti ada. Sané nuénang dompét tur maning kical driki, mangda ngambil ring sound system. Malih pisan mawanan titiang, dompét atas nama Ni Kadek Dwi Jayanti saking Sental, saking Banjar Sental. Punasa mangda rauh ring sound system. Duaning dompét Dwi wénten riki. Suksma. Nggih. Lo, lo banget lo. Lo banget lo. Sapunapi kayun jarina mangkin? Gumanti titiang sampun sarat pang prasida, pusaka niki wali padéwékan titiang. Pusaka? Alus sampun anggén titiang. Yén kadi punika kayun Palungguh Ratu. Mangkin yén ten ngwaliang, gumanti lakar paksa titiang. Duaning rumasa padéwékan titiang né madué keris punika. Wéh, nak istri. Eh. Merikiang saungé. Merikiang keris tiangé. Bah, merikiang saungé. Keris tiangé nika. Padi nékat saungné dituduh. Dan sekalian dicabut semuanya, ternyata saungnya masih nékat. Yang gelang. Ini kan saungnya lagi ya. Lengah tuh. Wah, dia lagi lengah. Coba lu. Awak sih. Duranalanang. Merikiang keris tiangé. Ya. Nah, tiang sané ngelah nika. Dadi cek pongasan jeroné. Titiang madué saungné. Mriki waktu saungné. Pakai keris tiang, Pak. Pakai keris tiang, Pak. Mriki waktu keris. Mriki saungné. Aturan saung itu. Yén ketagihan hidup. Yén ketagihan hidup, atur apa saungné. Maya apa saungné? Saungné, ngoné gedéané. Pauliang lo. Niki. Wéh, adi kéto ngaturang saung. Yén pangalo ngaturang saung, jegég kan adi. Lalu menyelopang keris. Jegég, kang ijo beli man bahasanya jegég, kang kéto. Tunggengan kéto naké. Oi. Yén tunggengan, sudumi. Lagi ya? Di situ, di situ. Eh, adi kéto itu. Adi ngelewang gitu. Tenang nak ini siang tahu pang benang bolong nih. Nggih, mriki naé. Bilit-bilitan, ampun. Pang ngeléndang, suwe ngeléndang terus. Aduh, pidan, kar macelep kerisé. Kéto ngamang nyelepang keris, ah. Bén kelon sing macelep kerisé. Yén nyelepang keris kéné, né. Sing kéné, kéné, nak nyelepang keris kéné, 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 carané mbok ngajin. Iki contoh. Contoh né, mbok ngajin. Contoh, nyelepang keris sing bisa. Yén nyelepang keris, lihat lubangnya. Terus masukkan, lejis, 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 ces. Belum, belum. Ada jelepang aja, Bang, merasa lo. Bolong nih karuan gedéané lo. Rame ratu lo. Wawan balik ke wawan itu, wawan itu, alon-alon. Iki jero anak lanang. Mara pas macelep kerisé, nusuk ke ulun ati. Mara liangan bayun kangen. Lho, sing merasa macelep lho kerisé. Nang sudah mendung mukul tiang. Lekat tiang lo. Pidaging nawagan tiang jero anak lanang. Duaning punika keris duéné sampun kuat. Sané mangkin mula diukti manah titiang mangkin. Sapasira jero anak lanang sareng tetiga. Dawuh dados wénten iriki wewidangan pondok titiang. Lalu, sekonané lah lakar nyaurin takon dogén. Dadi ngelah Gedé Dulung. Dadi Gedé Dulung. Rupanya, kéto masih. Pang tusing gelah kinucap, amargi sukaning awak, minab laraning wong lén. Kalintang mau tawur pisan kayun Palungguh. Saking mau, pasekala Palungguh Cokor I Déwa wénten iriki mridahan. Manah titiang, iring san simpang riin. Duaning titiang madué rerama, mangdané ipun uning ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa wénten iriki. Sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa lantas? Oh. Né jani gumanti gelah lakar matakon kén paundukan Luh Janma. Mapan pang sing gelah kinucap, pedas tan tumon kaluruh ring rupa. Sayuwakti. Yén sujatiné Luh tuh ngudiang ada dini ngajak Luh. Luh lakar kija? Lali yukti titiang nyangkal padéwék. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor I Déwa. Titiang mawasta Ni Luh Karuni. Oh, Ni Luh Karuni. Puniki wantah wewidangan Padukuhan Tulung. Titiang pianak Dané. Oh, dadi Ni Luh madan Ni Luh Karuni. Inggih, Pak. Oh, né pasti Luh Karung. Yang ada Luh Buntang. Ya, dari potongan ini. Bener mau menjemuk. Ngoglong buin lemu. Yén mula gumanti sarat, genah Luhé, pang gumantiné gelah prasida, nah singgah ka umah Luhé, tunggiang gelah singgah. Pedalem, nang ajak malu. Sambil nyamatin kapining Bapa, yang dini nyantos. Ning Ida Déwa Putra ada di Nah, nah, nah. Pasti kasih. Nah. Sudah éndah lakar singgah ka umah Luh. Ada lo kan? Oh. Buka. Adi ngalih cicang. Jangan ajak cang. Éh, Ji, kéngkén, Ji, cemburu, Ji, cemburu. Sing manduman cang, Not. Yén ajak cang. Éh, yén cang ajak Ni Luh Buntar doang, Ji. Inggih. Cara jam sepak bola sing maan skor. Apa tuh? 0-0. Woi, kan dadi silik apa-apa, Mi. Suba tengahé tepet kadi rasa. Marasa sangsaya kenehé tua di tepet nak ija ya pianak. Kanti ping lina ping telu jag-jagan ka pondok sing ada ya di pondok. Ija ya melalui manah ngajak timpal-timpal. Duh. Ini nanangé lho. Tadi cari kerang beterang. Héi, ini bapak nih. Ini, ini. Adi nak soléh, kok aneh. galah mapan da suba madéwék lajang. Waka tiluh uli di pondok, lakar ngalih bunga kanti tuah sang anggota. Mara lantas tiluh teka mai ka pondok saha menatad anak muani ajak. Dén Luh, ané tekané teka Luh, ané teka Luh, ada anak muani teka Luh, wés ada. Tengah-tengah. Nah, adéng-adéng malu. Anak mémé. Nah, nanti bapak mesebab dulu kita kan bini. Padahal makin malu. Awanan tiang teka mai ngalih raga tamu. Ada di bakalan tuturan tiang kami di bapak. Baru bagus, baru jani Dwagung. Dwagung putra ni bisa. Dwagung putra ni, sendiri ni ngawang-ngawang. Baru bagus, sama sana Dwagung. Dwagung putra itu. Ban merasa gobannya jegég. Sahanan anak muani bagus raos ini. Nah, adéng-adéng malu. Nah, anaké bapa bakal salah tampi kapin ukudan tiang. Mulih sesaken yén keneh tiang bakal mundur kapin bapa. Pang sing yén bapa kapin bapa. Ida Dwagung né ada dini dururin kapané bapa. Nuwun anaké bapa matakon. Matur apa kéngkén? Buin mani yén ada anak muani bagus, mabang, mabang, melah, maupun nganggo melah. Né mara raosané Dwagung Putra di sandur itu. Bener. Wéh, buin mani kuang. Ada nak bagus né kéné né ngeneh ukud nyané. Raos ngokan Ida Betara Indra. Sing kéto, Bapa. Nang adéng-adéng sing kuda tiang suba ngorin, Bapa. Matur nak malu, Bapa, matur. Kéné beli marep Bapa sangkan nang Dwagung Putra. Masih tahu. Mémé sing tadi kéné matur, oh. Sing tadi mémé mana, Wak? Oh. Sing tadi mémé kéné. Lo, kéngkén bes sumeken men bapa. Ya, ya. Doanya diterima oleh Allah. Jadi tidak ingat Dwagung. Héi, tiang ja ngawang sangkala matur ngidem nang mémé. Ada Dwagung makaman poléng kéné. Dwagung Putra Palungguh Cokor Déwa Dwagung. Nglungsur pangampura titiang tua ri tepangan kadi mangkin. Matan titiang sampun lamur kuping titiang bunga. Nglungsur pangampura banget dados titiang nénten keni atuk titiang nyantenan Palungguh Cokor Déwa. Dados neménan Palungguh Cokor Déwa ngrauhin titiang iriki ring pondok, napi menawi ta wénten asang Palungguh Cokor Déwa. Sing salang bapa lakar ngraos kéto, apa buin bapa lakar ngidih kenangan. Gelah tusing mapisalah. Duaning paman sing sida gumanti nawang gumanti. Warnin gelah pawinan paman cah jauh ngraos begitu nah, Paman. Sujatiné gelah gumanti temula. Pinaka putrendung jagat pawit. Catur Dwipa Semara Jaya gelah. Nah, adané gelah ngantos neked kacunduk kelawan pianak bapané. Duaning gelah maseselah, macecingak pang prasida gelah nawang kén gumanti wewidangan jagat gelah. Buin besikné pang sida masih gelah nawang kéngkén i panjak. Apa suba melah, apa nutuna, ring gumantiné sarapan gelah paman. Mautama pisan punika daging pikayun Palungguh Cokor Déwa. Mangdané Palungguh Cokor Déwa tatas ring wewidangan Palungguh Cokor Déwa. Taler wénten panjak kiri-kiri. Udah mawinan gelah. Duaning pang sida gelah nawang, pang gelah tusing kalucap amrih sukaning awak tan midep darané wong gedé. Jani ada nyet nyilo nyimpang gelah pang prasida nyén mai ka pondok bapané. Duaning dosan pajalan gelah. Dadiné meled gelah simpang singgah ka pondok. Yéning Palungguh Cokor Déwa simpang ka pondok titiang. Kadi rasa genah malinggih. Japin liu ja tunan bapa. Masih bapa tuah gumantiné parekan gelah. Mula gelah sandang lakar man masih mapitulung tekén ragan bapané. Jadi, Pa, duaning gumanti sarat ada raosan gelah tekén ukuran bapa. Yén rasa gelah tusing sida ngengsapang pianak bapané. Dadi meled gelah pang prasida iluh karuni gumantiné nampingin anggan gelahé. Ritatkala nyakra werti, nyakra dala ditu disan. Mengkéngkén bapa. Lungsur pangampura banget titiang. Ipun meneng raris niki ring tengahé alas wong désa rarisipun. Pajerih, pajerih pisan. Né ngawinang bapa ajerih, jejeh, apa mirib bapa? Titiang malasuran déwék. Nénten gedé atuh. Sing sandang paman lakar ngraos buka kéto. Yén mula gelah gumantiné tresna sayang tekén Iluh Karuni, deh jejeh. Sing nyén kuanang panjak, sing kuang pangapih gelah gumanti lakar ngaji. Iya Iluh Karuni. Pang sida ia malajah ditu di puri. Yéning kadi sapunika menawi pikayun Palungguh. Ngarsang kadi pianak titiang ipun Iluh Karuni. Jalan raos. Baik. Tiang bapa. Dadi lega matimpal sepet dadi bapa. Kulit ring ajak bapa sampun. Buka bawa sida anaké agung pacang ngarsang ukud ing loka pinaka angin. Jadi bapa meneng. Bangsa yén pianak demen bakat tomang, bapa pianak sing demen bakat hukum. Jani bapa ngidih kemang meneng. Mémé, kéto masih bapa. Di depangané jani aksamang salukudan tiang. Liwat saja pajalan tiang. Kudiang tiang. Réh ning dini di kenah tiang bodoh tembung tresnan tiang. Ngiring kaping Ida Anak tiang. Jani ada lantas kayun Ida bakal ngarsang ukudan. Tiang misadia, Bapa. Nah, oh, da bapa sebet. Né mapan pianak bapa Ni Luh, nak suba arsang kén Ida Dwagung Putra. Yén suba Iluh Karuni ngiringang, sinah ditu Iluh Karuni dadi rabi, ayang bapa man resdet-resdet di pondok, Pa, da sebet. Sampun galang mapadan kadi rasa manah titiang, sampun titiang polih napi pianak. Pacang ngiringang malinggih, malinggih, Palungguh Cokor Déwa. Semasan. Bagaimana? Buat iluh raosang Paman tejeh-tejeh. Sada raos gelah busan. Nu ada gumanti pangabih lakar ngajahin. Iya Iluh Karuni. Nah, buin besik né, gumanti gelah marasa ayu bagia, suksma nampénin. Buat raos bakuné busan. Nyuk serayang, Iluh kapidangan gelah. Tasetan sida gelah kuales. Sajawanan, parama suksma né banget lakar tiwakan gelah. Kén padéwékan Paman. Lo besar yén lo besar, tapi guru pako atau di foto. Wah, mémé ajak pako. Kéto masih, Bang. Réhning suba jinglas dadi. Ané jani pangidih tiang kapining mémé kéto masih. Suud sangé mémé bapa. Melah-melah yén bapa dini. Dumadak mani. Mani wekasan ada galah melah. Ditu tiang buin lakar. Tenangé bapa. Pang sing nyanyangan pajalan tiang ngiring Ida. Tadi rasa ngedél ya mata. Jani kalih, ini lamun bapa keluar. Resep santiang kapin kudur bapa. Yén nalaki ngidang lakar balas kapin kudur. Kudiang. Mirip suba jani kaman yang ané lakar jalan. Sakewala nyén bapa bakal semuanya bapa. Yang lakar sekali ngelongké déwék déwék kéto masih bapa. Belah-belah nyén mémé di pondok. Suami bapa lakar serbet né. Iluh, mula. Karsan. Got. Nggih, siap mabasa lima. Artiné? Mata kiap makita mejek nyonyo. Ngendah, ci ngendah. Kuyuk-kuyuk, cang sing maan doman. Ci ngalih doman. Adi. Ci banyuang do. Sané mangkin titiang sampun ngiring Palungguh Cokor. Dadi dulu, gumanti. Terus kenangan. Né gumantiné ulahnya, dumadak padik suéca widiné pang prasida mamesik. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa. Titiang pacang nyadi ngayah Palungguh Cokor I Déwa. Né gumanti ulahnya, ya gitu kan? Inggih, Dwagung, duaning sampun sada aris, Iluh Karuni ngiringang Palungguh Cokor I Déwa. Pinih becik mangkin, budal mrika ka Candra Dwipa. Apa men buin lakar antos? Nggih, durus, durus, titiang ngiring. Ujang. Nah. subakti. Kapining linggih Ida, taler Ida Anak Agung, ledang kapining pajak-pajak. Kéwala, tepengané jani, aduh nyén sekel keneh ya. Yén alih, cara ia pecah, kemang lem-lem, kemang lem-lem, kanti memem, sing taén maan mapikolih. Ling jani, lakar bandingang jainé, apang misi amen nyet ya. Nah, mapan semengé jani, pang prasida tapak kasil kapining Ida Anaké Agung. Boleh belah, jani lakar tangkilin. Lugra, lugra. Titiang amada-mada ngiring pamrayan Palungguh Cokor Déwa. Wantah sayuwakti madaging kadi atur Paman Luwih Ratu Déwagung. Bengong titiang ngénton pamedal Palungguh Cokor Déwa semeng kadi mangkin. Jani dargamayang titiang sat-sat Ida Sang Prabu Kresna katabih antuk para patih Udawa makasami. Mawinan raris semeng ngesengan bau tanda mantri makasami. Mangda ayat tangkil ring ajeng duwé. Mumpung mangkin para pangabih para bau danda sampun wénten napak ring ajeng, raris sapahan pawecana, mangda antar antuk titiang nampa tel wecana duwé Déwagung lugra, lugra. Paman. Inggih, titiang. Paman Agung, patekeng Paman Anom. Inggih, lugra titiang, Agung. Rasa ngayu bagia dadi kayun gelah. Ngeton sapanangkilan Paman makarua. Kéwala. Di tepengan jani da nyén Paman bes sanget mamuji buka déwék gelah. Jagat Candra Dwipa sida nemadan ajeg buka jani, mula tuah pawiwitan Paman makarua ané setata ngulik daging-daging sastra, maka kawinan jagat Surya Candra kaloktah dini di jagaté Paman. Lugra matur sisip. Yan parindikan baktin titiang mangkin banget antuk Palungguh Cokor Déwa mamuji. Rasa nénten adung suéca kelawan baktin titiang sané lungsur titiang nyabran rahina rauh ring Karang Kepatihan. Wénten panyeroan yadnya para kanduwé makasami. Nika wantah watut bakti swadarman titiang dados pangabih. Kadi rasa urip tatkala tadah ri kalaning baya, titiang pinaka tulang mangapuri ri tapengan mangkin. Kaping ajeng wénten ring ajeng Kordéwa, ten sandang bas banget Palungguh Cokor Déwa ngruntuhang pawecana pamekas. Kadi atur titiang wau. Semengé prana gata ngesengin bau tanda mantri makasami. Nika mangkin medalang mangda gelis cemawis kabaosan duwé Dwagung. Paman. Nah, sajawaning ané madan suka wirya kayun gelah. Inggih, inggih. Mapan rwa bhinéda di jagaté sing sida kesah, risasat mabelat gelis sang awikan maosang paman. Dadi rasa sungsut kayun gelah di tepengan jani. Apa té makakawinan, Paman? Yén alih tegak gelah dini di Surya, di Candra Dwipa, Paman. Tan péndah kadi pamargin Ida Sang Hyang Raditya. Saking purwa pamijilannyané, lantas nyujur né madan jagaté kauh. Dadi rasa sayan-sayan werda, sayan-sayan tua déwék gelah buka jani, Paman. Madaging sakadi tel wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan sakadi punika? Riantukan Palungguh Cokor I Déwa sampun maraga lingsir. Lugra. Kadi atur pangabih duwé. Yan parindikan linggih Cokor Déwa pinaka murdaning jagat. Kalingsir ring puri ri tapengan kadi mangkin. Indik minab surup kauh kadi pangenan Ida Sang Hyang Surya. Titah iriki ring jagaté wantah Ida Sang Sangkan Paraning Numadi. Boya mangkin sampun wénten Ida Yanak mijil, tur maning utama pamijil Ida Lanang. Sampun rasa antes kapica singasana. Kemaon sadurung Ida jagi ngalap Arda Nareswari. Yén pinih kangkat atur titiang ri tapengan mangkin lugra Ratu Agung. Mangkin Ida Yanak risampun matulak wali saking maseseleh. Baosin indik jagat duwé yata singasanané pamekas panjak makasami. Yén gumanti pisereng pinunas titiang. Risampun daging guna widya makasami karaksa antuk Ida. Mangda mataki-taki nglarang sané kabaos grahasta, ngrereh sané kabaos dampati. Sapisan karya pawiwahan, raris pabiséka ratuné margiang ring puri. Yan sawinaning punika raris wénten Bagawanta Puri sané lungsurin pamargi. Pinaka sepat siku-siku rika ring puri. Kénten yén kamanah antuk titiang, lugra matur sisip. Dados ramé riki ring Bencingah, minab Ida Yanak sampun matulak wali saking maseseleh. Ngiring jantos ajebos, majanten sampun minab Ida Yanak, tios pisan kagrebeh ring jaba puri. Misi dadi saratur pamané, panumayan pianak gelah, mula dinané jani patut suka paman. Sampun telas waneng Ida jagi maseseleh nurik sin panjak yata jagat. Lugra Ida Yanak rauh Dwagung. Pamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Sedurung titiang pacang matur, aksi sembah pangubakti titiang. Mangda nénten mawi ulang saking titiang. Rered kawibawan Palungguh Aji, tur maning aji rumahan saking wibawa saking titiang. Aksi sembah pangubakti titiang. Cening bagus Déwa. Aji asem kerta nugrah ring pamargin Déwa néné. Kéwala, di tepengan jani panumayan ceningé mawali mai ka puri Candra Dwipa, men kénkén pajalan ceningé dadi ramé rasa sepedekan ceningé tangkil mara pitekenang aji. Yén ing panjang, yén amangkin anak gumanti bakti ring aji nang bakti ya. Dados i panjak bakti, Palungguh Aji nang titiang. Dana ring panjak. Sing tuna mula ulati dini di jagaté. Bakti katekeng asih pang sida né mamadan padané. Hah? Dadina ada anak istri. Nggih, mirip ketawang paman. Bener. Iluh Karuni. Men nyén Iluh Karuni? Sakadi baos aji, sané sampun lintang, risampun titiang. Wusan nunas saja, mangdané Picak-picak ke asrama. Mangkin. Mangkiné. Sayang titiang. Dumadak-dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Wisusa. Sida ipun pacang nampek titiang pinaka dang pati. Paman, Paman Anom. Nah, kéto masih Paman Agung. Dadia di kalaning putran gelah nunas ajah tur maning masesanja. Suba dadi kairing ban dang patni, calon dang patni kebaosan polih putran gelah, Paman. Purun titiang prasangga matur ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi sapunika? Sané mangkin puniki dadi pacang anggéang Ida anak istri. Dadi ngiring Ida marabian kadi punika. Beneh, Paman. Yén kamanah antuk titiang, ipun wong putra, wong tani kenan, nénten pantes, nénten pantes. Yén manah-manahang titiang, akéh pepadan Palungguh Cokor I Déwa, mangkin wong tani kenan dadi pacang. Oh, nénten malu, Paman. Sekondén wicarané lantur. Depang malu gelah. Natasang tegelan aluh kéné, kejani ané tangkil kairing ban putran gelah. Loh. Nyén sujatiné Iluh, uling dija Iluh, nyén adan Iluh. Pidaging nama kabar. Titiang puniki, wayah wénten tios. Titiang mawasta Ni Luh Karang. Titiang mawit saking padukuhan Kuluk. Titiang wantah pianak I Dukuh Galiran. Wantah asapunika kawéntenan. Luh Karuni. Sing pelih dadi atur Paman Agung marep tekenang gelah. Luh uli Tuluk Biu di padukuhan. Pianak I Bapa Dukuh. Kéwala kéné Luh. Da nyén Iluh salah tampi marep tekenang gelah. Manut kadi atur I Paman Agung. Gelah nyatu karma né madan putran gelah bakal nyeled di jagat dini di Candra Dwipa, pang sida ngalih né madan pepadan. Lugra matur sisip. Nawang Paman duwé ri tapangan. Dados kagiat titiang nunas tel wacanan Palungguh Cokor Déwa ring panyeroan duwé. Sadurung Palungguh Cokor Déwa mutusang wicara, malarapan wénten atur pangabih duwé minakadi belin titiang mapaungu ring ajeng Cokor Déwa. Dados metu manah titiang natasang tetuek manahipun lédang malinggih riyin taler Palungguh Cokor Déwa Ratu Dwagung Putra wau mawali saking wana, saget sampun wénten wicara ring puri, wé beli. Inggih. Mabading kori jani tiang matakon kén beli, nah kuala da salah tampi. Nah, jeg matakon, cai nom, matakon. Rasa onén nganjek baos Ida Dwagung Lingsir. Suba bena malonan mapaungu ngraosang cara Iluh Karuni ya wong tani kelon mawit uli tengahing alas. Men yén cara beli kénkén pamatut ané ada, kisi beli ajak tiang dadi pangabih dini di puri. Man, kénkén to, kénkén, kénkén. Nang melahang cai matur kaping ajeng Ida Anaké Agung. Oh, man beneh ané patut melahang. Oh. Beli ngraos buka kéto, matur kaping Ida Anaké Agung buka kéto. Beneh. Yén nang adiang. Dija mirib ada unduk. Wong tani kelon lakar ngiring pamargan Ida Anaké Agung. Wéna dadi prami di puri. Yén to mara pameneh beli, onén madan pamatut yén kabineh ban tiang kéné nah. Awak dadi pangabih dini di puri sakondén bena matur, ngaturang ané madan pamatut matimbang malu-malu. Mawinan di puri ada kasinengguh catur para arya. Ané paling tegeh tegak mula beli ngelah ané patut mutusang bicara, rakyatné mau Patih Agung. Dadua rakyatné werda mantri, rakyat kawerdahan, tiang merasa paling betén tegak tiang, wala depa malu niki tegak para patih lénan. Yén unduk iluh karuni raosang beli tani kelon sing patut ka puri. Nyén sing nawang rakyatné mau Patih Agung pangabih marep tulang manggap puriné dini di Candra Dwipa. Ané ngulit sastra benang riyin dumun, pang puput nén mangda tatas antuk titiang. Malih jebos Kor Déwa wénten galah mabebaos, titiang nénten malaib saking puri. Yén bena mlajin sastra, drasibak mlajina, uli panyumu pang tawang pamrakat, pang kena ban mutusang isin sastra makejang. Eh, kéngkén. Wéh, onén madan dueg. Yén kéto ban bena ngomong, pragat wicara, pang sing mengkeb daya dengan basang, yén ba betek basang didian, nyama di jaba patut kena satuan ba mara kéngkén to. Yén ané tepatu perlu tekai nawang isin pamineh iba. Pang sing sastra di layah konon iba ka puri, anggon iba pantang atur. Di ada perih, keneh iba di tengan konon iba, ditunun kawang iba dayan iba né jelé. Dayan iba ningang wira carita. Ané munguh di Mahabrata, saéhan kén ya Iluh Karuni, ada pamadé Pandawa, minakadi Ida Sang Bima Séna. Lunga ka tengah ngalas, ngaba raksasa ka puri, katur kén biang Ida, kénkén Ida Déwi Arimbi nampénin. Kadén sangkaning ledang kayun Ida, ngicénin pamrascista, pang dadi rabi, menék ané madan Arda Naraswari. Tiba lekad lantas medal putra ané utama ané madan Sang Gatotkaca. Apa ulian pamedalan raksasa? Putra nista medal apa putra ané utama? Pineh ané ba mamedal. Pang sing mata gén pelut cara yuyu bungutné mengkeb di layah régang lima ngrapé sekanané ngadé dadi pantat-pantat di tiang. Duang nyén cai matur, diajeng Ida Anaké Agung, sakéwala. Ida Agung Lingsir, pinaka pamutus, mangkin Palungguh Cokor I Déwa. Lugra matur sisip, sadurung Palungguh Cokor Déwa mutusang wicara. Metu wima lungsur titiang ring anggan Kor Déwa ring ayun kadi mangkin Dwagung lugra matur sisip. Nang élingang anggan Palungguh Cokor Déwa. Rasa kudang yadnya, kudang daksina, kudang pejati, munguh ring pamrajan, kayang-kayangan makasami, nunas ica mangda mijil putra utama minakadi sugustin titiang Ida Dwagung Putra lugra. Risampun mijil duur kadi mangkin, wénten arsan Ida kadi sapunika, nénten sida nagingin ngledang kayun Ida Anak, nang anggan Kor Déwa mangkin angganin kadi makarya kuaca, sikutang angga dué, akuda wénten rabi ring puri, kudang pawongan wénten ring puri, kudang selir wénten ring puri, langkung kén selikur diri, niki wau asiki. Nah, gelah né kuasa dini di Candra Dwipa. Gelah né patut mutusang wicarané dini di puri. Wantah patut, Dwagung. Wénten pamutus dué mangda nganinin uger-uger puri sané sampun manut mamargi kadi kaluar dué. Oh, dong jeneng paman. Ada keneh ajak I Karuni. Jeg jemak ya apa ka Karang Kepatihan, atepang ajak pianak pamané ditu di Karang Kepatihan. Lugra, kadi atur titiang riyin, yén titiang ngelah pianak nika ring Karang Kepatihan. Pang nyak nurasin bikas nanangné mara pianak titiang. Yén tu piantika pisaga turasina mamitra kabaos omah titiang, tan pegaén tan sangkaning ceh titiang. Yén Kor Déwa Ida Dwagung Putra ngalap rabi sudra, tan mangda nurasin pamargin Kor Déwa, kudang wang jero sampun. Nah, pendes, suba paman, pendes. Sudah, Karuni. Gelah né kuasa di Désa Candra Dwipa. Gelah sing mamantu ajak nyai. Né dadi lautang. Magedi nyai uli. Duh, duh. Candra Dwipa. Paman padéwékan. Dan kéné bagus, kéné bagus. Da I Karuni agona somah, da I Karuni agona dang pati. Yén dadi ban aji idih tekénang I Déwa, aji misadia. Pangabih-pangabih I Déwané bakal ngalihang I Déwané madan pepadan ini. Dados aji baos kadi punika. Yén nika mantiné banget tresnan titiang ring ipun. Yén dados aji, mangda prasida titiang matunggilin. Duaning rasa tan sida titiang pacang panasan. Magedi, magedi, Nyai, magedi. Nyai. Ngandel tekéning Karuni. Pedet. Mai Déwa ka puri. Paman Agung, berangkat. Iya. Oh, kal kija to? Ah, kal kija ngisik-ngisik? Oh. Ya. Rasa genit batis bapa ngoyong di puri. Tumbén rasang bapa puri dini, yén ibi puan ngenjek puri rasa anget awak bapa. Jani kénkén ja misi ulet tanah natan puri. Makeraban genit bapa kayang kaon tendas genit. Nepukin kaon tanah, ulet tanah, pakrepun, mara jani dueg ngalih tongos. Dija ja anaké kal menjekan, ditu delikang ibané noci. Mangkin menang ampun Prabowo. Wéh, matakon kal kija ci? Men kena bena kénkén? Hah? Kénkén. Oh. Ngrepet nyenatur cainé. Oh, bener. Mespuk bungut cainé kanti matur kapining Ida Anak Agung. Oh, bener. Iya. Misi amun niat cai. Wéh. Iya, dina samang beli. Cai cara gugul gondokan, oh. Oh, gitu. Gugul gondokan. Wéh. Wéh, kanti sing ada nak beli. Lén beli. Digugul banyak. Baca buah yang ada nak ngebuk. Ngab bali ngab banyak-banyak. Gondong, bener, Gusti. Bener. Cara raos bapa ané mara. Yén ci dadi parekan di puri. Yén awak dadi parekan tongos dija di betén. Parekan betén. Betén. Nggih. Mawinan bisa bener madan negakang jit. Pang sing awak parekan di singgasana bener negak mati urat dana bener kena. Da bener lek orang parekan yén bebelog. Kuala tongos nak belog ada. Yén ada titah nak belog gaé nyampat mula nak belog nyemak da ngitungang gumi tagih ho. Mabet, mabet. Mabet, mabet. Yén awak lengeh lagi ngitungang gumi, uwuh gumi, gumi yang uji pepalianan. Saja. Yén kukul kubu di pondok magantung. Éwér ané ngelang pondok asal kuma gedé ke kebes bungut bapa sing ada nak madingan. Yén kukul banjaré mirib nyalanang tutus Ida Dwagung Lingsir ané patut nyuarang gendongan ada uger-uger. Yén panglima ada kematian kepada anak kal kemalingan. Yén nak nganten dura cara, yén pang telu ada kematian, yén bulus ada karipu baya. Yén matuludan tapastika ada reraosan gumi. Oh, yén seger kukul banjar. Noci di bingin kukul banjar masaput poléng. Gedéné abluk. Misi tabuan asakop gedéné. Misi tabuan sirah. Yén to lantas naké maan putusan ngedig banjar, da ja kal nitig, rasa ngosok jan bangul kukul itu, pesu panak tabuan satak kali keti, jejeh nyén nyama kal nitig, apa bin kagencer, aman sakit nyama, lén ba maan tugas, yén lén ba sakit, lén bapa kukul banjar. Yén ba titah ké Dwagung Lingsir, awak kulkul kubu, awak suba wék bunguté, sajabané nangon pangumpan paon, adeng iba sing kal dadi apa misadia bapa, bandingan ké bena makuma-kuma. Yén ci dot dadi kulkul banjar, dadi kayu plajén iba. Pang sing awak kayu alil, kayu ladang dadi kulkul banjar, getah né gén pangenitin dogén munyin né, pastika kal nyakitin krama. Bedikan cai nyapa, bedikan ya cai ngraos. Mon kéngkén. Sing misi. Wéh. Amen nyat baginé. Yén iba patut nitah dini di puri, kai sing mapisalah. Patut tegak iba ajak kai dadi pepatih merihang catu. Yén kai dini kadi rasa nelahang pamineh, nelahang tingkah. Nu panglekadan kai dini tindén kai. Bandingkan kaniban iba, cara tuké anyut, pati grapé iba mai, ngidih taka catu atékor, pang idup ban iba bungut iba jani, pang gedé ban iba kondon iba, nyén catur nyén kajuang, awak nyempih mai ka Candra Dwipa. Kadi rasa pembelin sema sing kalingas ban iba mayah. Dan inget kén padéwékan. Sing kamu sing inget kén padéwékan iba. Suluhin iban iba di banyu berek. Yén ba tawang iba, kawitan iba, beneh tegak iba, mara gedé angkak iba cara ngung, tulia iba ngung matangkep aji lebongkak. Mara gulem gumi kadén iba ujan, masuriak iba, nyén suriakin iba, jelema lekad di Candra Dwipa, awak ngempi dini uli ja tekan iba. Duang, cai, duang, pragat aku dini, kali lagi. Mawinan bapa kepingin cai. Melaib kulkul tabuhané. Yén ada nak milih pemimpin, plajin iba makena. Inggih. Da nguliah suriak siu. Mara liu ajak negak di balé banjaré ngalih pemenang. Kadén manipuan kal ngaé gumi luung. Sampun ya, Gusti. Ya, titiang. Né sing kekeneh ban bapa bicara lugra-lugra. Ritapangan kadi mangkin rasa telas manah titiang matur ring Ida Anaké Lingsir. Mawanti-wanti titiang aturang jagra winungu. Rasa tan mapituas wécan Palungguh Cokor Déwa ring ayah titiang ring puri. Yén kamanah antuk titiang lédang Kor Déwa mawali saking kelengé wana. Kairing antuk panyeroan duwé. Ri sampun saéka jagi nunggalang pikayun. Mateman Ida Anaké Lingsir nénten mutus kayun Kor Déwa kémawon. Yan wantah kangkat atur titiang ri kakung kadi mangkin. Sampunang Kor Déwa sungsut ring kayun. Sakantun titiang maurip niki ring jagaté ring Candra Dwipa. Kantun ngayah ring ajeng Kor Déwa. Padem nyén titiang misadia. Napi malih kabatak antuk ayah antuk bakti. Yén ten pot rasa pun titiang margi maka samintas titiang tan surut bakti titiang ring anggan Kor Déwa. Kasinatria Kor Déwa, ira ring ambek Kor Déwa, tindin kayun duwé. Gelis sang mangkin mawali ka padukuhan, teturi panyeroan duwé, titiang ngetut pamargan Kor Déwa. Lugra-lugra. Santes nih. Yén dia munturin doh jalan gelah. Inggih, kemudian gelah. Ngelelana ngumbara désa, ngumbara panegara. Santes nih. Merta gumanti. Anu kepica ketiba dengan gelah. Kéwala, tumujang dadi kéné. Duh Agung. Ini gumanti sepetan gelah. Niki sampun sané kabaos kalikan jagat. Yén sané sampun sapenelas baktin titiang ring puri ngiring linggih Ida Anaké Lingsir. Nénten nén ménten wicara kadi puniki ring puri. Ngawit jejaka ajin Palungguh Cokor Déwa yén amunika wakéné biang tumin Kor Déwa selir-selir Ida I Aji. Ida Ratu Pekak sané sampun malinggih muring aditya nénten nén tempal riantukan punika kabaos kawenangan Sang Hyang Widi. Dados litya Ida ring pamargi. Kémawon. Mangkin ngiring tunggalang pikayuné. Ngrastiti ring pamrajan ring Ida Raja Déwata Déwati duwé. Wantah kawenangan Kor Déwa. Yadian wang jero dados pradana, yén sampun pradana pastika pateh linggihé gelisang pantenanipun wong pawestri kalapu-lapu ring margi Dwagung, tuturi gelisang titiang nunas ring paman. Inggih, inggih, Ratu Dwagung Putra. Paman buka, Ban. Buka. Kéto gumanti Mas Riak galang lah. Jani. Inggih. Gumantiné galang ngetep mula. Inggih. Perjalanan iya lo karuni. Mangkin ngiring tanakin bayuné. Kaon becik ring puri swadarma titiang kadi atur wau. Napi malih wau wayah. Yén padem nyén titiang linggih Cokor Déwa, riantukan patut di mana titiang wénten ring anggan Cokor Déwa, titiang bisa jengkris. Inggih, inggih, Bang Hyang, titiang ngiring, Ratu Naga.